Leitir Móir agus the Leitir Móir atá treist an trus ó ngáliú in Martra. So pugí bhúna bhastó sin comáile bhór dal. Now, furin parsathe an Daingean inis. Is a cool on Marco AB. The copy for a shop Dave, Big Jack O'Sullivan. Or long Cooley, a copy for a shop on Connor O'Sullivan. Seagadain fáilte over fadga Páirc Chuana an Sathairn na Martra de Ceathrú Ceannais Comórtas Peile na Gaeltachta agus Corcaghine gine Chanamara hansa Hranóna Daingean Chúis Corcaghine agus na bhana Leitir Móir an nuas teis an bóthar fada thuirt ar a hénig an nuas ó Chanamara agus tuairmid sracachaint tapig na fórne sa bháide den Daingean ha Marco bhí nifir seachtíag Jack O'Sullivan Conachúr O'Sullivan agus Jack O'Crain an lína lán chúil an lína lech chúil óin de hóra Mikey O'Géni agus Leo de Brún lána Páirc ha Brian ó de Bháin agus Aaron ó Conachúr an lína lechasach Sean de Roiste Polo de Bháin agus Páirc ó Caháin agus an lína lántasach tá Liam ó Brosnacháin Conachúr O'Géni agus Brian ó Connell. Naomh Anna Leitir Móir an son sa bháide há Cian ó Faharta, Colm MacDonagha, Sean Andy ó Calla agus Owen MacDonagha. An son Cian ó Ciarán ó Caháin, Ciarán Boiread agus Tomás ó Corín. Matthias Owen Boiread agus Casey ó Calla atá lár na Páirc agus an lína lehasach Miles MacDonagha Warren Seoige agus Éamon ó Línsig. An lína látasach Dylan Seoige ó Sheen MacDonagha agus Fionn MacDonagha. Agus an uain bhfuil níotar sé bheith níos fearr an sa do chluthe caide an Páirc fiachant gunú taltar fad cé go bheith se an tíú chluthe caide haimar an sa i neomh íl puoin gaotha nechar is séide po leohanna beag gaotha is séide ach ná bach san níchar san istechar aon cheantas na fórne sa. Réiteoid an leir neomh Cormac ó Daingean ó Chlanna Cainte agus é siúd a prapáil chun an chaide chahabh an áde. Figin a chahabh suas an son Cormac ó Daingean chahabh na pigine bhuaite an Daingean na stáilim agus beisiad son I gimmart I Joe na lábhah clé an sa chiad le ach go háirithe. Níl an Comórtas seo, an Comórtas Sinsir ach go háirithe buaite ag éon cheandan dá iran sa. Gan dát hín Daingean, hí imreoirí ó Daingean bhíidir páirteach sna hásaigh agus an íag san na Corcaghine ach níl sé buaite riamhacha mar chlub asta héin agus bhfuil jas leo é sin a chun na cheartan deir seachtainna sa ach go dainn go tá siad chéasta ag gortathe mór an éidir na imreoirí nasna bhartha ó hús na bliana im líana agus chur leis sin ceathrar a thar fainéal Sinsir chiaí agus bhfuil is deachar dóibh san dulchan cíine anamh in éag muis na himreoirí son. Bhí anna bhléanar fad an nurig ag an Daingean Guadar Comórtas Sinsir club chiaí agus chuadar cho fada le cluiche Ceannais na mún thar cheann chiaí ach bhuaig buchalí chorcaí ortha gleann baracháin ach éachta bheithe é sin a bhainteach do club beag tuathe. Ní sin nach mór olah chun caide agus chun catha an sa agus bhí sa fiachant bhuachalí na bhana Leitir Móir a prapáil don gluicheann sa agus iad lán de cheol, lán de bhrí, lán de anam agus iad anna láidir ar fada fiachant ach mar sin hénig é sin ráitiní an dóhín leadna an Daingean a chuiread. Agus anna séúnta dul go díon cuiste áitiúlann sa, cuiste Cill na Martra a chuir na háisina bréátha sa ar fáil agus écht ibre díanta go fé mar gin na costí áitiúla na hebhlíana bhíon Comórtas chuin agus ní hen isceachtaí muintir Cill na Martra agus
an áit ó bhchramtha siar go cílána nach mór chlúdathe le brotacha bána agus gorma. Péis geile na bhana Leitir Móir, iad san na dul chun cín céasí ó cealla ábhíonn spáisige chuna go mar báidí luathe ina hen chluithe go dísa há siad a stígach anna bheartaíocht diantain san hir ag cúlathe an Daingean agus bhí gíorgháile sin mar bhí Anna Hansar bháidin san ag naamh anna Leitir Móir ach seo chuin an Daingean inis an bhríthúnsaí an peasan ábhíonn scaoilte agus well anna bheartaíocht dianta chun an ceantan a hawn tú an sile fós ag an Daingean. Nach mar sa chluithe réamh bháilte Ceathrú canna sé bhíonn san níos luathe Bela han ghairthe chud anna hús bhí rábháide feachta sa chéad Naomh agus well yes le an dáir an lehéad céanna dhéanamhaint sa péis geile an Daingean a dul an únsaíonn sa iad amach ó chuine go duine a túirt fé in neidir na dála an son bhí brian ó conna agus sin pointe anna bhrá ag an gonal chóg agus well anna hús ag an Daingean gan Naomh féin an glog agus iad son Cluiche das fórn an son agus iad chura chun cín ag brian ó Conal. Na bhana, í le bhhuiile ortha féin spéidir leis an gicamach sin pass. Anna faoin taltan son, ail diimi sé idir bheartim leor agus ní fiochéine cosúas a dilinn seogan á fion macdonacha agus seo chuin fear bh Daingean inis báta bháin eile sin caiid anna yes ach seachan a hapa bhí ráitilinn riamh sin Harlan son agus buite Ceannais son ag colm macdonacha don na bhana Leitir Móir amach leosan báta ó bháin eile. Sin Miles macdonacha bhailte an bhlín agus is mór scamó dé méid do bhainter bhic ronacha an sa stoilm gon na núr nó denúr ar fanéal na bhana péis geile se chuin barn seoigin is dul fiachant bhfuiléine choirí bhfuiléine baga sin pass dasisteach chofada le Dylan seoige Dylan ha bertá dhéchant leis túra sé féile na chetóga chan a bhlaáile son an sellh Ceannais an Daingean agus seo chuiníad báta ó bháin eile Mikey géiníon son a gan dáta dimmer le céirí feag na blianta taí na mbliana aige dá réir agus inis mar sin spás ag an Daingean í Chúis agus a dul a ruachar chun cín dómh son tá aran óin dothóra bhín son báta son agus bheith mar deirim ní le chochtar díag ag an Daingean an sa chun chóir ó géine inis ar ghuine có. Nis mar sin Ceannais a ríist ag Mikey ó géine é siúd i fiochan suas fiochan bhfuil feice choirí sin pass glóiteisteach ach bhí an chosan goláidir an son agus an bheartaíont an son hir ar neidir na dála ag óin macdonacha agus a bhfuil a ríis báta ó bháin eile waran seoige fear mór gháide tapige sé seo é siúd a dul a ruaid há cádige há spásige más meile sé é tu go bhfuil go íaman ó línse agus iad amach ó ghuine go duine go nútáchad san anna há bháil ag marcó é bhí nach níl seach síoch na fós agus an council méhamach do bhfuile chúig viadar is dahad agus well anna há bháil istig sa bháid an son ag marcó é bhí ní go náthach dó bheith istig sa bháide ach múnin gá séft agus anna há bháil an son istig ige agus an immarte dul ó cheann na Páirc agus ní nach chúntaach I milióide le taí idir chúnta an dá hebh an sa seán andú ó ceallar hebh bháin agus lehéadí Mikey ó géine agus cnúr ó géine ón de bhaile agus chun an ceansa ó thógaintinis á fion macdonacha. Agus ní bheith an bhaid choristeach ná amach Jon an council agus an council cho díireach le bar le gona agus sin anna faointin san ó Jon mac donacha agus na fórne ar chóharach agus mar a deirim an immerte dul ó cheann na Páircin sa go dísa ach go háirithe mac ó bhíine dearag an dearthóid a Chocarú agus a bhfuil amach agus é sin dianta go maithe ggéthe bhfuil níl mar
bhil bhóbar dó bheith chaún há sé Gaeltachta agus há Ceannais ag Naomh Leitir Móir gar tríd an bátas an bhí Matías ón budéad agus an sellibh áchimeád a gcónaí có sin iarracht mór fada áard agus puinte anna bhreá fachta ag Naomh Leitir Móir an bátas san agus iad san chun cín sa chluthe don giadúir agus á sin macdonacha leis an buinte san agus inis mar sin. The kick amach ag Marco Idín agus well sé anmh níos fearr leis an gceann san ná mar ginn sé leis i chéad ceann. Má cólathe a bog amach i dtíorg seansa éigean tú thuirta raibh sé fada leis an gceann sa náir de leo lár na Páirc cé thugad gur bara leis Naomh Leitir Móir thugad gur bara leis agus iad sa inis a dul chun cín. Ní césaí ó cealla dul a ruair a hénig agus an chaid áthúirt waigige há sé waran seoig inis agus iad a gluiseacht go maith Miles McDonacha éisiúd a gartí éisiúd a fiochananta Jonas Brice agus éisiúd á cheola Harrison Trasnán. Weil sin pointan duine inis ag túr do bhainte bhí conacha Miles ó sin agus fion agus háfuointe idir na fórna inis agus sin pointe anna bhreá. Feachtaige ag Miles agus weil ní gháileach go raibh eistir mór fada chur gáibh ag Naomh Leitir Móir mar siad is fearr hátéis tús a chur I leis an gluthir sa. Agus ní eistir níos a ghearra ar an Daingean. Fe bhain gáir a chuig hartóra ó chiaraí péisciile se chun Naomh báta a bhain eile há sé waran seoige, waran a féchant suas, féchant bhfuil éna choraída. Man ó líonse Saul go Dylan seoigin is, Dylan I garaisteach. Siúd a féchant I Jonas Brice, féchant a ríist I Jonas Brice ach tuair sé bhaig báta a bhain eile, se fion McDonacha, sin pas glóite má bhain sin spiuc amach, dinan sé go Daingeas go darafa, trasna bíal a bhaide, habáide siúrácht a gwan Daingean, ag Naomh Leitir Móir, waran seoige, bhí an aide anna scailtan son ó ledna an Daingean, agus sin a thora ar a lehéad, báide, ag waran seoige, don Naomh Leitir Móir. Pas glóite stachan son agus well anna thora ar fadar an íirecht áirithe son agus an leiteoir a dul isteach agus roinín an locht leiise dul isteach díon báideoir Marco Idín agus well níor bhaile leis an Daingean éon an éachar a chailúnt Choluasach sa chluthe mar fé mar a bhí rá riimiis an chluthe í le chochtar díag an sachacha agus well gá ag an Daingean le na héan díal duine san mar há sé in bhrothal an sa I gcíl na Martra agus sé feice gins na chluí riimiis seo go mín gá leis na honnadathe agus maiach míad Saul chun dé bhile an bar cinn tú an bháinín Naomh agus lomalán de ionadathe agus bhfuil tearc go maith atá lucht a Daingean ina mtháinín úd. Éis céile cic amach inis a ché sin buirte Ceannais a ríist eile ag Naomh agus ag Oisín McDonacha éisiúd seoltaisteach go fion McDonacha, fion ceann áard, ceann crín, ceann Harrison Trasnán an dara puinte ag fion McDonacha an Sathairn agus bhfuil há rihamráis le Naomh Leitir Móir cé bhfuil sé luag go mas a chluthir fós anach naoú an tíimithe ar a glog a chá siad macht an cín inis ar an Daingean an áard de leo báta bhain eile Miles McDonacha don Naomh Leitir Móir há spás a goscailtó sa chóirimach há sé 8 McDonacha puinte eile ag Oisín McDonacha agus bhfuil há deacrachtaí mór mílteach ag an Daingean lena gic amach agus mar bharar gach na stóibh há duine dá nimleoirí leonta haulón de bhile an Páirc agus de choméir go bhfuil sé leonta agus gortathe go donna agus díann go méid gur anna daí thuirta isteach
Nach go gdíireach cé hit an son. A chá sé sínte, tá sé titithe. Nígan be Seán do Róiste hán, stólam nó Aaron ó Conachúd. A chá sé suite inis, seachas a bheith sínte ráidir ar lehad, tá bhí sin beidir go meach seábalta leanúnte feag tamlín eile. But here's the Daingean a bhí an Comórtas Peile so os ciún lechiad bliana hin 1972 agus ní gá teachtal siar go 2022 inúir déir nach ina raibh Comórtas Peile na Gaeltachta I Leitir Móir 2022 bhí seán na 2022 chomá ach ní an Comórtas buaite riamh agus na Sinsir don Naomh bhuaidir an Comórtas Sióisir in 1987 Carcolóir agus fear a Daingean éirithe na hasamh ach a rístelle an sellh cailtecha ón gicamach seachúna dul ruharnis Ciarán ó Caháin sin puinte anna bhear fadaige siúd an chiad puinte ag Ciarán omránóna agus well caithig an Daingean na faibanna mór mítecha a coile sin gicamach a réiteach agus a réiteach tapig nó beg Tráilí ar a móthar acu fé mar a deir a fear, péis geile ha son níos fear an ceann gara tócathe acu, Mike ó Géini, go Pólo do Bháin, go Canar ó Géini. Agus há sé fós acu sin iarachta ísio agus bhil raspar do Bháidin níor bheith chuine géine leis sin agus sin báide agus báide le dearmh ó Chonachúr ó Géini agus bhil ní dónam gribh an báide óil hénig ceap na hain díal duine an Sathairn farcií Chuana go dúrach sé fé faointe ní thug sé fé máide agus inis mar sin leas dóchais don Daingean an chiad puinte an chiad scór fachta chu le hosciún déniumentí agus has san táchtach níad a thuirtaisteach sa chluthe. Héan a héan ag an Daingean héan is sé ag Naomh Leitir Móir bhfuil an daobhlíne an sa ha Matías óin budéad agus é siúd beásta déirthe beá puintácha lena feas chá fada le tar a bháide bharan seoige go chun colm macdonach inis a dul ruthar há siad annacht nastar fads na ghuaiseachtaí chu anna fuintáilta leis na pesanna beag go gara ach go háirithe waran báute a bháin eile siar chó fada le césaí ó cealla ní hé ach éman ó líonse biciirte go marrá agus sin ceam mór grí fada róada ach a ríist bhí son ábhadín scailte mar chosint ó Daingean dá me chun pasan níos giúra well sé dain séireach seans leo a gcónaí mach go dtíon daobhlíne inis hasan níos fear inis agus mar an daobhlíne Jack ó Súlabháin ag dhearr tam an immert de chiaí amáireach Seán do Róiste inis an sellbhige agus an son bhí Liam ó Bros na Cháin de Róiste a ríist báta bháin eile chaid buirte ar neis ag Naomh Leitir Móir an gramú anna bháidir róláidir an son rial an bhantáiste leadan na Chanamara agus an sellh fós acu gan puin deall ná dehannas ortha fós ach go háirithe mar há siad chun cín agus amach leo gríon taobhlíne fear a faointe ó chéana bhíon Ciarán ó Caháin a dul suas a taobhlíne Díar a gceastómh Seán do Róiste agus an dart diantaige níos mar sin Seán Andy agus iad amacht ó dhuine go duine ceann ard loriciistí míal le cearnóige é sin feachta é seoltaisteach na cheo an ceansan tócathe ag fionn macdonacha agus an ceansan seolta Harris an trasnáin Pointe brití do fionn macdonacha agus héna seachtar chlár a scór inis ag Naomh Leitir Móir seachún an Daingean mátá an cicamach a gaiidí níos fearr leis le cúpla nómanta nuas agus an kickserson tucha histeach pas beag ag an réiteoin mar
nar scaoileadar leis an gaid nó bhfuilíadar an imirt agus chadar éis sin íanamh mar bhFear ó Daingean saoiristí go míal na Ceannais gan duine ná Daingean timpeáid. Is mar sin go chóir ó géanaí chun an ceansa ó thógaint. Fíochaint I Jonas Brice. Ceansan buailte an ceansan ard agus an ceansan Harrison Trasnáin agus an háchtach an son. Chug faointe idir na fórne inis. Kitmach an son ó chian ó faharta. Agus inis mar sin. Seachún Casey ó Calla agus bhfuil an gháil an gháidir dianta le Casey an son agus be kick sairisteach ag Naomh. Is a gaidí níos fearr leis an Daingean pe mar deirim le nuairtí beag an nuas ón na gicamach chénig ach Sig Naomh Leitir Móir ha formhór na himmartha go díosa ach go háirithe. Is mar sin bhain seoige a hótaneis go osín nach donnacha osín a túirt fé sleanú deach sanna bheith dainséireach bhfuil san sábháilta anna hábháil ar fad ag marc ó a bhín a ríist agus bhfuil den darabáta Well, hallá an Daingean sábháilte go hálaigh hénig ach go háirithe ag marco a bhín istigh sa bháide agus seans dé leis an Daingean don darabátansa omhránóna. Go súlabhain an son amach go seán do róiste inis Hospás ag an Daingean inis chun dulchan cín ábhríonn dulchan cín a dóg séite cormach ó dunín agus Follow the vine, Deargan counts on the Hogan tapping. Took a tapping again. Fachta Harnashige. Ille Anagier. Kahasha dul timple. Tea is docha. Ni Kahashe. Asha Fosamacht. Adok Shete Hagen my tour. Dorchagra Polo the vine. Roll larger Siglecketson. Agus kick Sarah Machave gound on the Vanna Leitir Móir. Washach Dasson son. Anach Dibri Diantetson. Like Polo the vine. Ach, Neil. The horror ach kick Sarah Macht on the Vanna. Agus cárta buí mar bharar gachtan is fachtaigh Polo de bháin de hénig. Sciar meas na gosantóirí íaman ó Líonse. Agus just nó siad. Harnais ríiste íaman ó Líonse inis. Agus be siad bea fáineach fémarach na mar cúpla báta go díosa más ó Corín an son. Agus inis Warren Shoige, Farrow Voide, the Naomh. Miles McDonagh inis, passage da chof adele film McDonagh. The Gloshacht go Hanayas. Agus a fige das lenne chéile tosahe Naomh. Shachun Matthias on Buile the inis, far more water. Agus a pointalta in the Haunta son. Pastor who ag Dylan Shoige, Dylan, a túirt fé lenne chetoig beis seo, titim mi alabáide agus be kickséir amach ag an Daingean agus an bhuiil fen spéid níl á Hógan son. Héanna dó ag an Daingean, héanna seacht ag Naomh Leitir Móir. Jack O'Sullivan, a dó chun cín inis, chun ó géini, Harnais ríiste chothúr ó géini, bhí sé fanéil chiaí tamil níos luthe imlíana sin ceann dainséireach isteach. Fíochaint Jonas Brice an báta áirithe an bhí brian ó chuna lech níor. Inon ceann na bear a bhfuil bdí an riamh chlé agus fóríl don Daingean. Tá siad take isteach san immer pas beag níos fearr na mar bhíidir ag tús na himar an sá. Agus de nuaimtí nó mar sin fácathe sa chiad le seachún Naomh Leitir Móir. Cheantar na leán nach chuna. Well, nuair go buinte don gaidig an bát áirithe son agus be kickséir ag an Daingean ceasló cúpla scór a chur le chéile. Agus an darna son a laidú passan mátá ábhríonn scaoilte scuma son gin Polo de bháin an bhartar ceann fada fíor sceoch. A chaibh fachta Harnais ag Naomh Ciarán ó Coháin inis. So chofad inis le Dylan Shoige, há cáirige, má há cáir weig.
Tá sé sin fachta inis ag Ciarán ó Caháin. Ciarán, tá sé a sní na pasna go deas go halaínta le chéile. Fionn MacDonach a túirt fé ile anna géar ar fad agus an Council ar fóraíl ag Fionn MacDonach a tífuinte fachtaige go dtí agus mar sin. Tá sé de cheadaige túirt fé más meile sé, níos mar sin hasan níos fear a ríist ó Daingean. An a feiban a bhí coil leis an gicamach réitethe go pasbeag ach go háirithe fé láthir. Níos mar sin, iad amach ó ghuine go duine ar nó chuna chúr. Isteach go Seán de Róiste, Seán anna ecálach snimmert go dísa, crothúr ó génig inis. Ceann mór fada ard lena chetóig ach an Council ar chlé agus ar fóraíl sin. Á cheann ar fóraíl as a chéile ag an Daingean agus réidir chéile há na deisina á grothú có. Agus nílim tá hisach síoch na fós ná faic mar é. Cían ó flaharta inis, ceann mór fada suas leo lár na Páirc an son hir Jack ó Súlaháin agus an bhhartíanta go prasas go patanta i gé siúd. Bríanna do bháin an son. Gimmart lena go hard pól atsa ompránóna. Muinte go bháin. Well, na blianta seirbhíse tucha hicu do chuman lúch leascail an Daingean. Nis mar sin bríon ó Conal an Council má tá róscaílte i clothúr ó géine bhí sé bog saolas náil an báta san. A fachta thar neis ag Naomh Anna Leitir Móir. Agus ní fiú trácht ar an nghaon sa ar farcií Chuana níl se na cháir. Daine sin ceann mór fadaisteach im jo bhíal na cearnóige ach Jack ó Súlaháin báta bháin eile. Anna mar taian ag Jack an sa go dtí sa chiad le ach go háirithe. Canar ó géine inis sin pas das eile isteach a Jóna dosathe. Fachta ha meise go canar báta bháin eile. Tá rial an buntáistin sa ige canar an Council buailte ige canar mátá. Agus, well, a dóg sé ag an réiteoir agus be kicséir eile. Agus is tócha gur bé canar hénig go hóca í Council. Agus chluthe taine bhch caiide go díosach go háirithe. Cheappa muir ag fíor hús na himar thug go meach ruithin ráis. Le Naomh Anna agus bhoridir hí na scóir na tacht anna bhogar an son sa chiad cúpcha neomhaint. Bíad an Daingean i chiad scóráil. Ach, fuair Naomh Anna fuair idir 16 de scóir na as i chéile an son. An is mar sin an Council buailte ag crothúr ó géine agus an Council fachta ige agus mar sin an bhar na leidathe go cheiricín do faointí agus ní faic son i gluthe caide. Ná faharta leis na chicamach inis. Agus iad Beasta there ha báta a bháin eile. Le chéine bháin fácathe thuas ag an Daingean agus díon chosint á dhéanamh acu hir a measc na gúlathe war an seoig inis. Sin pas all in fíor sceoch. Pas a haíon go mór leis na tosathe. Fionn MacDonach inis amach chuir dí clíháin hall na Páirce. Sin iarachta íseal ach mátá siar de bhóhaint chun dul Harris an tras ná Miles MacDonach an dara puinte ge siúd an sa tránón agus well den géadúir le tamil puinte fachta ag Naomh Anna Leitir Móir agus well forhór na himmartha ag an Daingean an gá puinte Derek Rimmerson ach an Council fachta ag Miles don Naomh Anna kicséir eile inis ag an Daingean bhíl féin spéidirtha Seán de Róiste inis sa Shelibh an Council bhfuilta sáil go clíháin hall na Páirce. Fiochan tu bhfuil an ghlúiseacht leistigh do. Ceannais ag de Róiste. Ach, nis an bhgleicson ábhríon láidir ach an Shelibh fós ag an Daingean. Ialathe suas chun tosaigh an son. An Daingean sin ceann mór ár déach sanna bheith dainséireach fós ach an Council anna bhre ar fad agus puinte glóitin san ó Daingean. Agus, well, tá siad ábalta scóráil agus scórna deasa a gháiltin sa. Más féad leon Shelibh a gháilta néachar.
Hen na cahar mar sin ag an Daingean, hen na hocht ag Naomh anna Leitir Móir, an Council dulta I bhaid an Máideoir, agus ó Conal inis I géalúisteach ó Conal agus an Council seolta Harris an trasnáin agus inis mar sin nílach lascan na caide idir na fórne tí pointe beag suúrach agus ní faice sin ag gluthe caide fé mar a derim. An Council gur fada cían ó flaharta agus gaáilte go hálan ag Matías óin buréad agus éon bhil fenspéir ní leir a chuir Naomh anna an ónsaí níos mar sin sleiscéim das písa beag alíne písa beag Glickinson agus éman ó líntse túr féir deire ach an Council fóraí le ó líntse agus well bhí písa beag Clasíochtan son ó Miles McDonagha ó hehín inis chun an kickamach ó hógant. Báid a glan idir na fórne agus cheir an ómint fácathe san chiad lehansa an Council dulta I bhaid an Máideoir mátá agus feachta Ceannais ag Naomh anna. Naomh anna inis mar hátá á dhéanamh ó hús na himmarhan sa iad anna faointeálta leis na pasna Cirán ó Caháil ceann mór grí ard fadó Dylan seoige bheith sa titim I mhéal an bháide I lappa an bháideóra agus anna bheartaíocht dianta ag Marco a bhín an báta áide his son cháháil úntacht diantaige ó chéanamh agus gimar go maithan sa ché nach minic a bhín séistigh sa bháide ceann mór fada isteach an son ach an bheartaíanta Takathe mach ríist, ach stíl for isteach a ríist bí siúráilta go. Brian ó do bháin inis, as Cluiche, isteach a bhríon I chonal. Agus sé timppóití ar raisiad báta ó bháin eile, cruthúr ó géanaí álorag, fachta cruthúr. Tá cóirigh mátá ó do bháin inis, Ceannais go géanaigh. Agus ó do bháin, báta ó bháin eile, Brian an báta sa agus sin cuinte anna bhíar fad ó Brian ó do bháin agus an baiste hénig dréir chéile an bhearna san á laidún í le gáfuinte idir na fórna inis agus tí nómatí nó mar sin fácathe sa chiad lehan sa. Pass anna isteach sa spás go Dylan seoige Dylan inis. Há bertá dhéachant leis, há sé láidir mátá, há an bheart dianta gas na cúlathe agus amach leis an Daingean báta bháin eile le Jack ó Súlabháin. Jack an pass beag láimhe, há bil nádig an Daingean inis, Seán de Róiste agus pass das isteach a Joe Lárbuil, fiochan suas, fiochan céthá choraí, Brian ó do bháin, fuair sé pointe ó chéana bhín beag, pass isteach chofad le cruthúr ó géanaí, há ó do bháin ag díar a géalú isteach ach bhí tarachar chosantóirí hir an son, ag Naomh anna agus amach le báta ó bháin eile Miles McDonagha hir a cabhrú leis na cúlathe há sé seo tapaigh, há sé láidir, há sé pointeálta anna stifiidir sethe pas beag láidir láimhe gara chomh le Warren seoige ceann mhór grí ard ó Warren seoige agus tuite sé isteach go cruthúr Leo ó Súlabháin agus amach leis an Daingean báta a bháin eile. Bhróbardómh dearúdaí anna bheith an chaideúirt león báta san ach há cruthúr ó Súlabháin agus hecha seo ar súin. Marco Éhín take suas, tosaí a bethe lád á raibh agus há sé thuas a measc na dosathe báta a bháin eile. Is an pass láimhe tucha huaige hí san go maith an selle fós ag an Daingean agus bhí rial an bhantáistin sanna có Chliasc fachtaigh Marco Éhín agus siar a raibh sé inis siar isteach sa bháide. Cha sé blianta gimmart an Daingean thuas a measc na dosathe agus well bhí sé measc na dosathe báta ó bháin eile an son. Cruthúr ó géanaí tartamach an Council bhuala. Ráta scóráilta dianta cruthúr agus má éiríonn leis an Council gáilt ní bheith gach pointe beag suarach ó bháin idir na fórne agus fé mar a deirim beag a cheappa sin
ag túsna mar an Council buailte crothúr an Council buailte Harris an Trasnán agus inis mar sin éon faointe beag suair go bháin idir na fórne agus sin a tena le deire an chiad lethe agus chuna cumar sna chluí eile imartha an sa go dísa ní mór an éachar nam cúte bhí gimrítar stocha go bhfuil an na réiteoirí a fáide an deas agus an íireachta hána himneoirí a chuisteach sa teas céanna nis mar sin war an seoige féchan seóháin féchan seoile pasaisteach i Joan Lán tosaí ó sin macdonacha bhí seach an bharca hógan ní hóg sé agus in nide nó dálach ar bhí túr chus an tóir ó Naomh agus an bhartíanta go son nis fiá leis an Naomh dulaisteach na seomraí festis fé mar a hosníidir an chluiche ar chóscór ó géanaí inis ha sé hir a measc na gúlathe é siúd tapaig chomáile duine pas tu go bhhaigige saol agus iad amachtanis ón de hóra agus an seile buirte Ceannais ag na bhana Leitir Móir Geasló son puinte eile gháilt rimis an sos le hama íaman ólínte a garaisteach césaí ó cealla inis agus nide fion macdonacha fion agus é teis fille chaocha anmh de bheirt chosantóir an son agus sin puinte anna bheo eile Ceathrú puinte ó fion macdonacha agus sin anna háchtach don éhhana sé nómatí ó fuair an scór agus na héan scór fé an spéir táchtach a gluthe a thó congrach leis i ceansa le sa dara Ceathrú ach go háirithe na bhana báta a bháin eile man ólínte túr fé leis an Council an choile buailte agus a machar fór riil agus beag kick amach eile an sa agus ní deachchtaí go luasach le leis an gicamach a son níos fearr bhfuil sé fachta Ceannais tá go dainnas go dearmh a fachta Ceannais ag na bhana Leitir Móir war an seoigil leis an seileh an báta son agus siar chofada le fion macdonacha fion na túirt fé sin ceann é an trasnán buailte é sting an son bhí ó sin macdonacha bhfuil nó sa bheith chéan lán tosaí le deara bhí sé feide na caide an tamar fad bhfuil sé an trasnán bhfuil sé lapaí an báideora agus bhfuil níor feiceadar na fórne ar deide nó go bhfuach an báide son agus inis mar sin bearna idir na fórne agus ó sin an báide díanach son ó sin macdonacha teis cíoch maith a chur leis an chiad leathan son dó na bhana Leitir Móir agus an scór le hama an sa ar farcií chúna Daingean í chúis héna seacht na bhana Leitir Móir a dó a é. Chna go mar báidí luathe in na hen chluithe go dtí sa há sé de stigachana anna bheachtaíocht son hir ag sa iad amach ó chuine go duine a túirt fé in nede na dála an son bhí brian ó conna agus sin puinte anna bhrá é tu go bhfuil go íaman ó línse agus iad amach ó chuine go duine go nútáchad san anna hábháil ag marcó é bhí Matías ón buidéad agus an seileh áchiimeád a gcónaí chu sin íireacht mór fada áard agus puinte anna bhrá fada gluiseacht go maith Miles McDonacha é siúd a Gartí é siúd a fiochananta Jonas Brice agus é siúd á cheola Harris an Trasnán glóite má bhainn sin spiocamach duine sé go dainnas go dearafa trasna bíal bháide habáide siúrácht a glan dainethe ag na bhana Leitir Móir na bhana agus ag ó sin McDonacha é siúd seoltaisteach go fion McDonacha fion ceann áard ceann crín ceann Harris an Trasnán an dara puinte a chu ríistelle an seileh cailtecha ón gicamach seachúna dul a ruharnis cirán ó cáin sin puinte anna bhear fadaige siúd agus há sé fósacha sin iireachta ísise agus bhfuil raspar do bháide níor bheith chuine géine le ó sin na túirt fé é sleanú deach sanna bheith dain séireach bhfuil san sábháilta anna hábháil ar fad ag marc ó a bhíach chuidí clíáin hall na Páirce sin iireachta ísisiil agus mátá siar do ghóhaint chun dul Harris an Trasnán Miles McDonacha fion na túirt fé sin ceann é an Trasnán buailte é sting an son bhí ó sin McDonacha bhfuil nó sa bheith chéan lán tosaí le deara bhí sé
Seagdain fáilte over fad Ceannais go Páircí Chuana sa Cluiche Ceathrú Ceannais chraith Comórtas Sinsir na Gaeltachta Daingean í Chúis ó Chiaí agus Naomh Leitir Móir ó Chúnta na Gailí agus le tainebh go caidan sanna gin sa chiad le agus sin a súil lena hiile dála héidir sa Sathairn le agus an áde leis an gaid cormacó daoine ó chlonna cíilte ní ever Queen taistilí anna chun tacho fada le cíl na Martra sa agus inis mar sin fion macdonach ó chulcín de faointí ige sa chiad le sin pas Cluiche isteach go fear a bháide ó sin macdonacha agus well an dar a bháide fachta go sin macdonacha an aide scailtan san ó Naingean agus bín siad a caintear tús mai lean na hibide well sin tús agus tús le dearmh Sathairn lehan sa ag go sin macdonach agus ag Naomh Leitir Móir agus inis mar sin iad hoch buinte chun cín agus well tachtaníar déanta ag an Naingean sa chiad le beag le héad cíanna le de jab le déanamh an Sathairn le agus an seileh cínáta ró ada an son ag Ciarán buréad agus well seans tucathe don Naingean inis tacht chútha hénig tééis sin máide san na scílisteach agus tá sé fici gin sna chluíonn sa Comórtas Peile na Gaeltachta báidí luithe sa chiad le Sathairn le agus ní héana isceacht an chluithe sa níos mar sin dul ó ghuine go duine an sa há Naingean tá sé ó do bháin Ceannais éisiú de fiochananta Jonas Brice beag count san fada go leor ach ní bheith sé crín go leor agus an chiad iireachtar fóraíl don dara le ag an Naingean agus well muintir Vic Ronacha go láidir an sa san imirt ach go háirithe ó sin fiún agus miles agus iad a scoráil ar dala péis geala seo duine go miles macdonacha stripsúil fesuas clíháin sin na Páirce ní le an stad leis acra spáisio sa chóirimach dá spailes rithistechan ní an sé pas chofada le fear na buintí fion macdonacha ar bhí ábharín tail dún macdonacha an counsan an choile builtige agus dáibhdí sin puinte nó iirecht an taobh curtha ar fóraíl an sa ag fear hús an dar letha marc ó Evín. Rapáil chan an counsa a hógant agus a hógan go tapig é sin dianta curtha dharas go maithige. Leo de brún inis sin seileh tucha ag siar. Agus seán ó móráin tucha isteach acu agus é seileh na caide inis. Agus colm benny ó martha chomá tucha isteach acu an bhirrta i bhíidir fiche cúig agus i bhíidir fiche sé. Bhirt an dúr onadaí a bhí acu a teachtain sa ach an seileh buirte Ceannais ag césaí ó cella don Naomh Leitir Móir pas mór fada suas chofada le Dylan seoig inis. Dylan, cad dhéana sé iad á lorg glastigdach right sé go Matías Óin inis a fiochananta Jonas Brice sleis chéim beaghaig pas chofada le Dylan seoige iad amacht ó ghuine go duine hir an sothar fad fear an dábhaide ó sin macdonacha agus fiata tú puinte le a chur leis sin inis chomá há sé gimar go nú táta ar fadar fad an lánta saíonn sa tí a dehanis ar chlár a scór ag Naomh Leitir Móir agus báide agus puinte fachta ag fear hús an dar letha sa ag ó sin macdonacha tí a dehanis ag Naomh héana seacht ag an Daingean agus ní bhór an Daingean scóranna a gháilt a ghaimsiú a dóibh go tapig idir brahanna bhór a chrúr ó génig sa chiad le agus inis mar sin an gluiseach tá níos fearr an aide anna ggéar mátá deachar éondul chun cíní anamh sin iirecht mór fada iirecht eile ar fóraílann san ó Naingean agus well bhí rial an bhantáiste có agus be cicsaire go dáibhrí sin
Tean go bháil liobr noch an son sa gilec agus an Daingean well á scór na bmhotha agus iad bmhotha go tapaig mar níl feicfachta có so dara lehan sa fós agus sin nach mór chuig nóimtí isteach ann agus an ceann sa anna háchtach fad dóibh ceann san mátá anna ard bhfuil si dulta isteach na cín ar an níl há sé cimatis dig go maihan san ag an Daingean ach brú damanta díobhaireach ortha an ceann san tucathe lenaiche tóig agus há son níos fearr ag an Daingean agus an chiad pointe don dara le fachta acu son téis chuig nóimtí agus an bharna leidathe an do bheagán an son agus líam ó bros nach cháin leis an iirecht áirithe son agus an is mar sin ná de leo a bhhar na Páirceach an sellh buaite Ceannais ag Naomh a dul isteach níd an giad boutan sa tránóna Miles McDonagh sin pointe anna bhreo ar fad ó Miles agus soilm go bhíon tíú pointe á fachtaige an sa tránóna agus há ledanna cheantar na Nileán há siad go láidir há siad pointeálta agus há siad anna bhrósach an sa go dísa ach go háirithe tí a héanaíag aimsithe có agus iad in mhail an chur leis an scór son bhíon passan bagáinín beag leistíor do ach an sellh fósa go bhfuil ní le buaite Ceannais ag leadan an Daingean a buaite Ceannais a ríist ag éman ó líonse do Naomh éman á bhfuile Harris an trasnáin agus sin pointe anna bhrá de Naomh Leitir Móir agus tí a dóíogan is fachta cosán agus há siad máthbalta pointí a raimsú agus báidí a raimsú na hánta chomá agus an chuma ar an scéal gúil siad anna I bhí seáilte fíochanteach go háirithe péis céile ó mar thuirta leis an sellh Colin Benny brú achar ar siúd mátá agus a chaise an chaid an bóta áirithe son bhfuil sin éidir muinte Chonamara ach deir a réiteóid go raibh tean go bháil mí listeanach an son dá bhrí sin kicséir de leadna an Daingean. Sellh acu sin ceann mór grí ard an son ó bros nach cháin leis an iirecht áirithe son nach an ceann san ar fóríl. Fu sé pointe ó chéana bhíon níor sé cho pointeálta chéanna leis an ceann son. Leis mar sin I níos leo bóta a bháin eile. Naomh is sní na basanna go deas le chéile agus á kicséir an sochacha idir ar feidir an ceann san na hógan tapaig ach dúna siad a gríon nach tar feicth tarmalín há sé go waran seo I gnis. Dar fuair an báid is díanaí do Naomh há sé Ceannais ag waran bóta a bháin eile sin pass anna gheas, anna glóte, anna faointeálta há sé go Miles inis. Siar chofada le fion McDonagh, fion slash céimhaig, lenaiche tóig ní chóirtha I ceann san isteach, fada go leor, fion McDonagh ach há bhfuil do scór na fachtaige fion há sé de cheart agus há sé chomaithe túirt fuatha agus há sé le túirt féin ara go bhfuil slua deas takeithe an bóthar fada an nuas ó Leitir Móir don gluthe áirithe sa iad bailithe hail sa teastáin chuidir chu mó féingnéad chuidir chu féascáin teastáin nis mar sin Colin Benny agus ag crothúr a géanaí inis bhí sé anna bhrósach sa chiad le sé níos a hiúnann sa dara le agus dócha bhfuil sé ágáide an sellh Ceannaisige inis mar sin ó bros na cháin an ceann beaga í se leisteach díach sa bheith daintearach fós bhfuil báide an Daingean níl mar sé sábháilta ag cían ó faharta agus amach leo báta a bháin eile lehans ar báid an son ag brian ó Connell agus amach leo ar an bhrithónsaí há sé go waran seo go waran na fiochant isteach a John ag ceannóige seachan a hap cé thuca gur bar leis an ceannsa ag kicséir amach ag an Daingean bhí seán ó go móráin an son a feidir na caide agus há sé ag brian ó do bháin inis agus Colin Benny ó mar thuirteag inis
Saul go Cluiche hawl na Páirc agus bóileat Cluiche harám don Daingean bheith a chur na scóranna le chéile níos mar sin há bearna có an báilteasa an ceann buailte ach há rialann van táiste có agus an Leitir Cormac ó Daingean Lauert le duine de millióirithe Naomh agus carta buí fachtaige do hénig Nead go dtíireach cad a hála an báilteasan go raibh smut clabaireachta nóra Daingean town ach téis son ar fadráite Cill do chun na chúr ó géine an ceann tócathe tappaige go sé Ceannais a chomach cruthúr a fiochan slíomháin slí eile lena chetóg íseal agus cágríochna go ceann de ghríim an chosantóra Harris an Trasnáin agus well hí sé túr fé báide ach caitheadh sé bheith sásta lena faointe Heanna é inis ag an Daingean an dhá faointe díag sí báide glan idir na fórn inis agus sin dénúmatíisteach sa dara le Naomh for bhór na himar an sa le bheith ach cinna do ráta scórála sa chiad Ceathrú agus tháinig an Daingean Ceannais bhfuil an dálta céanna ná don dara le Scian Naomh tháin seilibh mátá agus fé mar achna ó hús nó chluiche há siad anna faointeálta go háirithe leis na peasanna beaga gara óin macdonach inis dul suas a measc na gosantóirí fé mar atá Ciarán ó Caháin for Ciarán pointe sa chiad le fion macdonach inis agus é feachta Ceannais ag fiún Miles macdonach an báta áirithe san sin pas glóirtisteach I Joe Dylan seoige Dylan I gara slíomháin slí eile an ceann san ág an ceann san crín an ceann san Harris an Trasnáin agus sin anna faointe don Naomh Leitir Móir agus há siad a déanamh go húntaach ar fad inis agus fiche pointe ar chláir an scóracha tídíag nás ciún fiche pointe bhí ceart marrá há pointes fiche Nis an Daingean há siad ar seoir na máidí fean drása seo fear joch báide duit chomáile duine cruthúr ó géine fiachant I Jonas Brice an aire anna géar sin pointe anna glóte ach ní mar an chuile builtige ó conal ruhisteach an seilibh cimeáta hiige don Daingean siar chofada le ó do bháin leabhlacálta agus siar dín máideoir agus well bín sé Daingean a chuirnta bheith muoín na besanna beaga gara hir a measc na gólathe ach an bheirt díanta ag Naomh ar sin. Bhí seilibh buaite Ceannais ag an Daingean mátá sin obair obair chuaig colm benínis fiochan cadigeanna sé leis an gaid. Seilibh cruaig sa le Ábhrín cruaig ar muinte Naomh nach raibh sé sin cruaig an achar ná raibh feic mí cheart lei sin ach well ní go muinte Naomh atá an adóig ach ag fear chuna cínte Cormac ó Daingean agus be Cill eile inis an sa ag cruthúr ó géine agus well chur fad a hata le léine do héige agus a raibh agat ar cruthúr an ceann san chur Harris an Trasnáin agus son díanta héanna déhanais ag an Daingean bear na almhór fós idir na fórne. Cian ó flahartain is a prapáil fan an ceansa a thógaint. An ceansan seolta amach go Joe na bullies móra lár Páirce agus an bheart díanta ag Matías Óin an son nach ní raibh sé listeach an báta áirithe san agus seachún an Daingean báta a bháin eile. Sin pas dainséireach isteach ach an chosin go láidir an seilibh idir gá cheanna me agus amach le seán aindí ó cealla leis an ceann áirithe san agus seachún Naomh Leitir Móir ar an bhliúún saí war an seoig go buailte an daobh líne amach chomhfad le Ciarán ó Caháin ar nás isteach I Joe Wiles Vic Ronacha agus é fachtan san aige
agus siar a raisiad in is chofada le Éamann ó Líonse Éamann tá Matías óinid sa agus gan duine ná daanaí timppáid agus fiata sé chuid am hógant in is cad dhéana se leis gan áirithe sa Matías óin buréad siar a hénse chofada le Éamann ó Líonse Éamann chofada le Tomás ó Corín agus áiachant le siúd Pól ó Bháin nis mar sin Casey ó Calla a chuiristeach a Jóna dosathe an cosint go láidir an son hir ag an nagan agus é díanta go das agus go prasan son acu a sé tíar dína máideoir Marco é bhín agus Mark mar sa chiad le chu sé ruair a hénig fuidir kicsa arás Seán ógó móráin is duine dus na himimiúí fi seáilte duine dus na honna dethe agus é siúd achar chun cín Jo Pádraigh í chaáin Pádraigh a thuirtaisteach chofad le bhíon ó do bháin agus beidir go mundís tíal as trail hawl na Páirce Tugus siad an ála rístón déobh sa Seán de Róiste á seola isteach a Jo na dosathe sin Mark más mai leis é hógan bríon ó conil agus é sin diantaige agus an ilisa anna géar más mai leis é hógant tóca sé duna sé an ile níos fearr a hénig ach an chuile buailte agus in ar hóid fanta istig éidir Páirc colmach donachan son hir an chaid a ghlacha Seán Endínis agus ba siad saoil tíán hall na Páirce a siad ar a gúr le héin son a bhana Leitir Móir agus be siad a fiochan chun cín is tócha ar chluthe lechanna se gine muinte na mí cuman Wolf Tone ach níl dear dianta cos a chluthe sa fós sin iarracht an son ar faointe agus an dara pointe ag Ciarán ó Caháin agus inis rihan ráis ar fad lena a bhana tí cehardíag ar chlár a scór agus sin anna scór an é an chluthe caide ní áidím chluthe náfuil tíoch na fós agus anna dí techt chun Páircin son den é bhana sin Pádraigh S. ó Calla I bhí fihe ach an sellibh a ríist ag an nagan Donald Macatí higan báta áirithe son nis grúr ó géine é scire é sleána agus an sellibh cimáta hiige mátá Pádraigh ó Caháin inis é go bhuaige é fachta ag an fearr dainsearach grúr ó géine grúr Had dhéana sé siú ba sé steach sa trácht agus mátá tarachar chosantóirí hir ag na bhana Leitir Móir agus raibh siad son inis éidir bhíhúnsaí Matías óin buréad fearr mór láidir agus é siúd sé sin pás a chuir bheras é fachta ar nais ag Matías agus an pás chuirteach I Jo Dylan seoige Dylan há sé builte ar na cínearainn há sé fachta ó sin nach donnacha agus pás tras na béal báide agus ag siach stig don Ceathrú báide agus fionmach donnacha inis há báide chuige leis na pointí ar fada há fachtaige agus well má bhí Aidí Lazarus ón más in an den nagan well cai siad rud maithe dhéanamh chun Tráchtaire sa chluiche seo inis agus cehardíag fachta inis ach an báide san go dain curtha ar neamhíní go ag an fice ag an réitóid agus béidir nach bhfuil an scíal chodonna is I cheapamar Beidir greibh sé stig sa chearnóg nuair fuair sé níor hóid san fion beidir gur dúrach san léastóchas beag éigint don nagan na bhana rágrah an Mount Council mé Harris an taobhlíne ní raibh sé díreach leistíos dúine sa bhos go tráchtareachta a chá sé go dain mé Harris an taobhlíne ón daobh hall don nagan agus an sellibh ar nais heag na bhana Leitir Móir Déanú an tú fós fantas a chluiche sa Pádraigh S. ó Calla inis an council fanna talún seoltaisteach aige go fionmach donnacha cheap sé go raibh báide fachtaige ó chéanamh sin páisisteach go Jo an lína lántasach an lántasaí é hénig an council an chuile buailte ríist agus há báide fáisiúráltasach tá cross ar an nasal an báltasa ag na bhana Leitir Móir agus an council fachta ag Dylan seoig go dóibh agus well
Bhí buile mar a na muice fachta có leis an báide dearnach go fórdar bhil sin Rashers agus sasadí dianta don wicer fad is olle mará mar is dechar a hallú go bhíatach an Daingean Ceannais sa chluiche sá. Agus níl deir scóráilta dianta ag Naomh bhí siúráilta gáchan bheart dianta an Daingean. Gaslo san báide nó gáná tí gáid an crot níos fearachar a chláir a scórad sa. Agus dúbal scór gan insá tí pointí dhéag idir na fórne ach ní géalaigh an Daingean fós sin pas deascar is deach ó do bháin go ó géanaigh agus Ceannais ag chrothúran is báta bháin eile. Túra sé siúd fens beag, chásaigh a cailis beag ach bhíon ceansan ró ada hebn gáibh deise agus fanan an scór fé mar atá héanna de ag an Daingean cehar díag ag cuman heile Naomh Leitir Móir ó cheantam na Nilán. Agus iad ar a ggóir le héananig an sa chluiche sa. Tá sé go mór báidí chluicheadait agus bhfuil mé hála sa chluiche sa go dtí sa ach go háirithe. Se chuúnead báta ó bháin eile waran seoige anna ag cála chur fad sa chluiche sa pe mar ath fear ó bháidan sa dilan seoige agus iad a gluiseach go hanaías sin pas ísisiil isteach há siad éile isteach a réist agus báide eile fachta có cirán ó coháin leis an báide an báta áirithe san agus bhfuil sin inis mar a raibh sé álaigh ó chéana bhín chúig bháide fachta ag Naomh Leitir Móir agus cheiricín diaag do faointí ina deanta agus sin ráirta scórála in éon chluiche féin spéir agus amach leo báta a bháin eile. Néan cosantóir an bátas a Colm MacDonacha é stracha his siar éon cheas rial an bhantáiste tócha go tapaig i gé Miles MacDonacha an bhantáiste fósacha má sé bhtha láchar síos díach agus é ráitigum ag an réiteoir Fionn MacDonacha pas le fuir na bróigeach bhí na cosantóirí hir an son bhíidir dúisithe bhíidir na metheig agus lena gartaúirt an Daingean á siad cíasta céapathe ag gortathe im líana nadaréine céimiid im leoirithe an asna bortha agus ina hánta son cehar ar fainéal Sinsir caiide chéirí mar sin denúr nó os a chiún in asna bortha agus ní heanúna go meach jabacha an bharta dhéanamh ar fuirin choláidir le fuirin Naomh Leitir Móir óin MacDonacha inis builte an taobh líne más ó choraín siúd fiachant bhfuil feice choraí os a chóir siar a hin sé mátá go éman ólínse Miles MacDonacha agus Colm MacDonacha agus locht an taobh líne ráile clas Naomh brostúharthach an hebh go meach deabhartha a siad chomór san chun cín sa chluiche sa an seile fósa có mátá waran seoige fear anna faointáil tá pas beáisteach go dilan seoige níos cad gana sé siúd Tá sé siúd fiachant i Jonas Brice agus an council mátá ar fóríl agus inis mar sin 7 nómatí fós fácha sa chluiche sa agus mar a dárlaí nó daigint míúil chur fad siad Comórtas Peile Naomh bhuiirte go marrá a bheith sa chluiche lechanis le cumann wolftó na máireach níl an chluiche sa cíochnathe fós duine do mleoirithe an Daingean leontan san hawl agus na honada ar fad úsáite ag an Daingean níor ba cóthacht siúr letas nó mátá Jaslo, dá bhíochtach na himleoirí ar fad fannacht ar i Páirc. Brenn do bháin is stoilm há leontan san hawl agus bolla go misce thugann tí gas na himleoirí hinsa agus ní thóg fáirthe mar há sé inmh rothal. Dearg ar fadan sa ar Páircí Chúna an fáircéinnig nótáilta agus a fiochan nótáilta na háisina has an olphobal agus sa teastáin agus sa chlósan sa ar Páircí Chúna obair na gapal dianta
ag an goman áitiúil agus ag muintir an froistir fad an so chun an Comórtas Peile so a thuairt chomh fada lena Páirc baile beag hénig den giadúir ó 2005 agus fórna takathe ó cheann na Gaeltachta ó do bháin in is a túir féin ceann agus sin pointe glóite fad ó fól ó do bháin agus an chiad pointe le éonúmatí diaag feachta ag fól ó do bháin don Daingean. Is mar derim anna bliana cohanna ag an Daingean. Im bliana a dul chomá céanadóibh ó iascaih gortathe agus le héad. Deachtartaí an son ag céan ó farta leis an gicamach agus an sellh Ceannais ag an Daingean inis colm benny ómartha siar sin pass anna scaoilte fad cé thugad ar bara leis tucaigh muinte de Daingean ar bara leis agus seachúniad a ríist colm benny báta ó bháin eile éisiú do fiochan suas fechan bhfuil faice choraí bhfuil éine ina bheithe glastigh do colm ó géine go póla do bháin fór se anna faointe ó chéana bhín beag ach siar a hen siad báta ó bháin eile go ó géine ó do bháin inis Ceannais go géine pass isteach I Joe na dosathe bhfuil rialann bhantáiste có tá ag an Daingean sin iirecht lagíirecht ar deire agus an réiteoireach leich an álar gine dimleoirithe na bhana agus an leabhrín beag dómh tar cimeach a gceith chomá. Cáta buí brawntaid an son agus anna dí eile a tacht chun Páirce an sa na bhana Leitir Móir agus bert anna dí go dain ar ghuine tá Rónán Macdonacha dar eile a tachtisteach is mar sin an áde leo mohallar na Páirce acha buite Ceannais ag an Daingean taraice siar chomá rialann bhantáiste có agus pass isteach sa spás a sé go géine inis iirecht an son tras na bhíal a bháide agus an ceann ar fórí le an Daingean. Bheith an chluichas a cíoch na hebeg an Daingean na stócha cuoine bhar sreisíntir caiid an chunta ag go baile I géirí mar gúil siad I mail I ní cháilethe an cúpla chluiche fácathe agus na héan chluiche a seo go deireadh na sreithe I gimreoig an Daingean níos a háchtaí ná a chéile dóibh má heistín watha a stádas a roiine héan a chiimeád anna gháil an son a géman ó línse na bhana Leitir Móir agus an ceann seoltaisteach ó fada le Oisín Macdonacha Oisín sin pointe glóite eile feachta ag Oisín ráta scórála diantaige ar I líad drábháid agus cheir faointe feachta ag Oisín Macdonacha cúg diaganis ag na bhana agus ó do bháin sínte ar a dalhanis agus na hen teansa thuúirta tachtcha go hénig cháin ómant nó mar sin de chuná an fácathe ach fé mar a dúirt ag deireadh chiad lethe ní mór an éachar an am cúte bhá gimmar gas na réiteoirí ag Comórtas tuis go bhfuil se chóte agus deis a thuirtas na himleoirí ar fad scí beag a ligan dóibh hénig Marco bhín I feiban na geilis na cicin amach sa chiad Ceathrú a cháine secha go hénig agus íon se ráthbháil úntach a don Daingean an son sa chiad le agus díach rudaí bheithe bhd éidir níos measa dóibh marach an dáthbháil son a gin se Páirc ó Cealla agus inis isteach go fionn Macdonacha fionn pass fíorsceoch trasnach a ghearthamach go maithan son ag an Daingean ó do bháin agus siar a hen siad inis ó ghuine go duine nis ó bhfuil báide nó ghól nó tíos a Daingean a chur a crut ábhírín ní beár ar chláir a scór ó géine inis Seán Andy ó Cealla á dhéachant leis bert ghfuil taithí sínsir iad a chunta có a machchatá I Joe lár buil agus himleoirí sa bhreis ag an Daingean an son do róiste le féir na bróige agus sin pointe glóite géisiúd anna faointean son ag Seán do róiste agus be sé siúdsásta leis an iirecht áirithe son an dói agan is ag an Daingean
cúg díag. Ag na bhana Leitir Móir. Agus sin Naomh déarnach don immertin san. Nis mar sin. Shelef Comórta Peile on gicamach down shoigin san hia. Na honna de he gimach go maile chéile. Oya man Olínse an Shelef Comórta Peile bol de bháin an council scuilte stacha jo bhíon í chonalige agus fachta ag an gonalach siar chofada le maci dhéanaí inis. Ní lech báidí intinige siúdach be se sásta lena faointe stócha faointe eile fós fachta ag cruthúr ó géanaí. Agus fechas tócha an scéal bhhaid níos measa don Daingean marach tá sí cho cumasach le cruthúr ó géanaí bheith có. Agus adóg déarnach séitithe an sa ag an réiteoir cormacó daoine agus rihanráis le leadan na Gailí, leadan na Conamara, na bhana Leitir Móir agus an Cluiche a Buaitecha agus áit i gluthe le Ceannais Comórtas Peile na Gaeltachta a Máireach a gine Wolftón na mí Buaitecha an scór deirigan sa Páircí Chuana. Na bhana Leitir Móir cúg díag an Daingean a héan i tídiag. Chna mar báidí luathe in na hen chluithe go dtí sa sé de stigachana anna bheachtaíocht an son hir ag sa. Iad amach ó chuine go duine a túirt fé in neidir na dála an son bhí brian ó Conaill agus sin puinte anna bhrá tu go thuhaid go íaman ó Líonse agus iad amach ó chuine go duine go nútáchad san anna hábháil ag Marco éhí Matías ón buidéad agus an shelib áchimád a gcónaí có sin iirecht mór fada ard agus puinte anna bhrá fada glúiseacht go maith. Miles McDonagh éisiúd a Garachí, éisiúd a fiachanta Jonas Brice agus éisiúd a cheola Harrison Trasnán, glóite má bhainn sin spiocamach, duine sé go Daingeas go darafa, trasna béal bháide, habáide siúrácht a glan Daingean. Ag na bhana Leitir Móir, na bhana agus ag Oisín McDonagh éisiúd seoltaisteach go Fionn McDonagh, Fionn, ceann ard, ceann crín, ceann Harrison Trasnán, an dara puinte a choríistelle an shelif Gaeltachta ón gicamach, seachúna dul a ruharnis Ciarán ó Caháin sin puinte anna bhreá ar fadaige siúd. Agus há sé fósa sin iireachta ísisiil agus bhil raspar do bháidin ar bheith chuine géine le ó sin a túirt fé é sleanú deach sanna bheith dain séireach bhfuil san sábháilta anna hábháil ar fad ag Marc ó bhíach chuidí clíháin hall na Páirce sin iireachta ísisiil agus mátá agus siar do ghóhaint chun dul Harrison Trasnán, Miles McDonagh Fionn na túirt fé sin ceann é an Trasnán buailteach é sting an son bhí Oisín McDonagh bhil nó sa bheith chéan lán tá síle mar sin Fionn McDonagh chulcín de faointíige sa chiad leis sin pas glóite isteach go fear bháide Oisín McDonagh agus bhil a buaite ar neis a ríist ag éman ó Líonse donna bhana éman á bhile Harrison Trasnán agus sin puinte anna bhna sé chomach cruthúr a fiochan slíomháin slíile lena chetóg ísisiil agus cágríochna ag ceann de ghríim an chosantóra leoitisteach i Joe Dylan Seoige Dylan Gara slíomháin slí eile an ceann san ard an ceann san crín an ceann san Harrison cum an Wolftón ach níl deir díanta cosa chluithe sa fós sin iirecht an son ar faointe agus an dara puinte ag Ciarán ó Caháin builte ar na cínearainn há sé feachtaigh Oisín McDonagh agus pas trasna béal bháide agus ag siach stig don geach Joe an dína lántasach an lántasaí é hénig an ceann an choile builte ríist agus há báide chóisiúráltasach tá croscóide agus iad a glúiseach go hanaías sin pas ísisiil isteach há siad éile isteach a réist agus báide eile fachta có mar buil agus himdeoirí sa bhreise an Daingean an son do róiste le fáir na bróige agus sin puinte glóite geisiúd